Noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv nkauj muam phooj ywg cov mloog sawv daws thiab. Zoo siab tos txais ib tsoom phooj ywg sawv daws los koom nyob rau ntawm kuv tshooj YouTube uas yog Dab Neeg Ib channel ntawm no dua. Thiab tsis tag li ntawd los yog cov phooj ywg nej los pom lawm nco qab ntsoov nias tiv tam rau kuv, txhawm kom kuv cov phub tiv tam nws nto 1000 leej. Thaum nto 1000 leej lawm kuv yuav los caij li ntawm qhov uas 100,000 ntawd rau nej sawv daws thiab. Es yog li ntawd yog leej twg xav tau qhov khoom caij 100,000 ntawd no ces thaum koj los pom kuv zaj dab neeg lawm, nco qab ntsoov nias tiv tam rau kuv thiab. Es nyob rau hnub no ces yuav los tham txuas mas cas ntu peb rau peb sawv daws tau mloog. Nyob rau ntu ntawm no kuj yog ib ntu uas muab tham tau lom zem thiab zoo mloog kawg nkaus li, muaj ntau lub ntsiab lus tseem ceeb nyob rau hauv. Es yog li ntawd peb los mus mloog ua ke tau. Ces lub sij hawm thaum txiv huab tais dab nws tau muab nws rab ntxuav coj los ntxuav tub mas cas thiab nws ob tug kwv lawv ya mus rau puag tim qab tsuas ntub los, ces thaum lawv mus poob rau puag tim ces lawv mus nyob nyob tim lawv nrhiav tsis laib txoj hau kev los lawm lauj. Vim tias lub qhov tsua los yog lub qhov ntuj no no ces nws tob heev na, thiab tsis tag li ntawd no los nws tseem muaj ib txhiab nqis los rau puag hauv ces nws ua rag tsua ua siab kawg nkaus li. Ces lawv nyob thiab nyob mas cas lawv nrhiav tsis laib txoj hau kev tawm los lawm lauj. Ces lub sij hawm no mas cas tsis pom qab yuav ua li cas ces mas cas kuj yog ib tug tib neeg uas muaj lub laj lim tswv yim zoo thiab. Ces thaum no tus dab ntawm no nws tau ntxuam ib co tib neeg, cov tib neeg no no ces lawv tau raug txiv huab tais dab muab ntxuam los rau puag tim no ces lawv khiav tawm tsis tau. Ces lawv yoo tshaib ces lawv txawm ua tag lub neej txoj sia ces muaj pob txha ntau ntau. Ces lub sij hawm no mas cas thiaj li tau mus nrhiav cov pob txha tib neeg ntawd laib ib yam zoo nkauj. Ces mas cas thiaj li tau muab cov pob txha neeg no coj los txua tau ob lub raj os. Thaum no ces mas cas thiaj li tau los siv lub raj ntawm no coj los tshuab lauj. Ces thaum mas cas tshuab lub raj no ces ua rau kho siab zim xwb. Ho muaj ob lub na, ces muaj ib lub ces nws nrov tsis tshua zoo thiab. Ces thaum no mas cas tshuab lub raj no ces kho siab zim xwb lauj. Ces ua rau me noog me dav me liaj me cuam ib puas tsav yam tsiaj nyob rau lub ntiaj teb no, leej twg los xav tau lub raj no ces yuav mus nrov kho siab ua luaj li. Ces yog li ntawd lub sij hawm no mas cas tau tshuab lub raj no ces kho siab heev. Ces ua rau cuam thiab dav thiab txhua txhua yam tsiaj ces lawv yeej nyiam thiab lawv xav tuaj mus nqa kom tau lub raj ntawm mas cas no lauj. Ces yog li ntawd cuam thiaj li tau tuaj mus ntsib mas cas thiab nrog rau liaj na. Liaj kuj tau ya tuaj mus ntsib mas cas nyob rau ntawm uas lub qhov ntuj los yog tias lub roob tsuas no es yuav thauj lawv nqis los. Ces yog li ntawd thaum uas tuaj txog no ces mas cas tias kuv muaj ob lub raj na, ib lub yog lub nrov zoo uas nej hnov hnov, ho ib lub no ces yog lub nrov tsis tshua zoo na. Tiam sis yog tias neb thauj peb nqis ntawm lub taw tsua los yog lub roob tsuas no mus txog rau tsheej puag sab hauv no ces kuv mam li muab ob lub raj no rau neb. Ces yog li ntawd cuam thiab liaj nkawd thiaj li tau los thauj mas cas thiab mas cas ob tug kwv lawv nqis los lauj. Ces thaum no cuam yog tus loj ces cuam ev kiag ob leeg ces puab pob tsuas nqis los rau puag hauv taw tsua lawm lauj. Ho liaj no ces liaj yog tus me xwb lauj, ces thaum no liaj kuj thauj ib leeg xwb. Ces thaum los txog ces mas cas hais tias neb ob leeg lawm ces kuv tsis pom qab yuav muab kuv lub raj no rau leej twg, muaj ib lub nrov zoo ib lub nrov tsis zoo. Ces yog li ntawd kuv yuav muab kuv ob lub raj no cuam rau puag saum ntuj na, yog leej twg xub txais tau no ces tus ntawd yog tus yeej thiab nws tau lub zoo. Ces mas cas thiaj saum ntuj ntawd, ces thaum no ces liaj los yog tias cuam ces nws dhia tsis cuag, ho liaj ces nws muaj tis ces nws ya mus txais laib lub nrov zoo zoo lawm lauj. Ces thaum no mas cas lawv rov qab los mus lawm os. Thaum mas cas lawv rov qab los mus lawm ces mas cas thiab mas cas ob tug kwv lawv kuj rov qab los mus dua lawm thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ua rau cuam nws tsis txaus siab lauj, nws mus noog txiv huab tais hais tias, mus noog txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, tam sim no kuv tsis txaus siab vim liaj thiab kuv wb mus thauj tau tub mas cas los yog lawv peb kwv tij los, tiam sis kuv thauj ob leeg tab sis kuv tau lub raj nrov tsis zoo xwb, yog li ntawd kuv tsis txaus siab, seb koj puas muaj txoj ncauj ke zoo zoo pab tau rau kuv. Tam sim no liaj txeeb tau lub zoo zoo lawm vim liaj muaj tis. Yog li ntawd txiv huab tais tias yog zoo li koj lawm no ces nws tsis ncaj ncees rau koj tus kheej, tiam sis koj txhob maj tag txoj kev cia siab. Koj mus na, liaj ces nws niaj hnub mus nyob nram tej hav liaj liaj ub li no thov kab noj xwb, ces nws muab nws lub raj coj mus tso tom ntswg liaj ces koj nyiag na, koj nyiag ces koj hloov thaum ntawd. Ces yog li ntawd cuam thiaj li tau mus nyas liaj lauj, nyas thiab nyas ces thaum no ces liaj mus noj kab os, ces cuam thiaj li los saib pom ces cuam thiaj li tau los muab hloov lawm lauj, ces laib lub raj nrov zoo zoo kho siab zim xwb. Ces yog li ntawd Cuam thiaj li tau hloov laib ces Cuam los nce ntoo os, nce ntoo ces Cuam zoo siab dhau lawm lauj, ces Cuam thiaj li muab lub raj nrov zoo zoo ntawd coj los rhuab ces siv siv ho rhuab los ces thiaj li mus daig Cuam lub caj pas lawm lauj. Ces txij ntua hnub ntawd ces Cuam lub caj pas thiaj quaj thaum twg los ua tib lub suab kho siab zim puag tim tej hav zoov los tuaj xwb. Ces yog li ntawd Cuam thiaj li tau lub raj zoo zoo los rhuab ces ua rau Liaj hnov, Liaj hnov ces yuav muaj lub suab kho siab cuag li Liaj lub raj xwb lauj. Ces Liaj mam los mus tsawv nkaus Liaj lub tshuab lauj, ces Liaj siv siv ho rhuab thiab ces daig Liaj lub caj dab lawm lauj. Ces yog ib lub niag uas raj nrov tsis zoo xwb ces Liaj thiaj li lub suab thiaj nrov plig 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 plawg puag tom qab caj pas tuaj lawm xwb. Ces thaum no Liaj tsis txaus siab rau Cuam lauj, Liaj hais rau Cuam tias, Cuam siab tsis ncaj siab tsis ncees, tau los hloov kuv lub raj lawm ces zaum no yog hais tias Cuam tseem nqis los hauv dej hauv av thiab ces kom muaj tej tsiaj phem xws li tej dais loj kom muab Cuam ntaus thiab muab Cuam tom pov tseg lauj. Ces thaum zoo li no Cuam paub tias Liaj foom Cuam lawm thiab ces Cuam thiaj li hais rau uas Liaj hais tias yog Liaj tseem ya dhau ntsis ntoo thiab ces kom uas dav li nyug los muab Liaj tom kom tuag thiab. Ces yog li ntawd txij ntua lub sij hawm ntawd los mus Cuam thiaj li tsis tshua nqis los hauv dej hauv av lawm na, vim los hauv av no ces yuav muaj tsiaj phem los tom Cuam. Ho Liaj no ces ib txwm Liaj tsis tshua ya dhau ntsis ntoo, ces qhov xwm txeej los yog tias qhov teeb meem no ces nws zoo li no. Ces yog li ntawd kuv muab tham los xaus li no ces yuav rov qab los tham txuas ntxiv Mas Cas lawm os, Mas Cas thiab Mas Cas ob tug kwv lawm thiaj rov qab tau los mus rau puag tim txiv huab tais dab puag tim qhov tsua dua. Ces txiv huab tais dab mus nrhiav noj lawm os, ces thaum no ces lawv los txog ces Mas Cas yog ib tug tib neeg uas muaj laj lwm tswv yim zoo os, Mas Cas thiaj hais rau peb tug ntxhais tias, Ub, cov me ntxhais, puas yog nej txiv muaj ib rab ntxuam muaj hib huaj los yog tias muaj txuj ci zoo heev puas yog? Cov me ntxhais thiaj tias, Ub, muaj kawg no ces Mas Cas thiaj tias, Ub, yog li ntawd ces nej muab los rau kuv saib puas tau? Ces cov ntxhais thiaj tias, Tau mas. Ces tus ntxhais hlob thiaj tau mus nqa rab ntxuam los rau Mas Cas os. Ces thaum no Mas Cas thiaj li tau muab rab ntxuam no coj los hloov lauj, Mas Cas muab rab cuav rau lawv coj mus cia lawm ces txiv huab tais dab mus nrhiav noj los txog, txiv huab tais dab tias, Cov me ntxhais, cov tub no rov qab tuaj los? Ces cov tub no hais tias, Tuaj txiv. Ces thaum no txiv huab tais dab thiaj hais tias, Ub, cov me ntxhais, nej rov qab muab yeeb los rau txiv theeb, muab ntxuam los rau txiv ntxuav. Ces thaum no Mas Cas thiaj hais rau txiv huab tais tias, Ub, txiv huab tais lauj, koj pom xeeb yog ib tug txiv huab tais diam, yog zaum no koj ntxuam peb, yog tias peb tsis ya no ces peb yuav ntxuam koj puas tau mas? Ces txiv huab tais thiaj tias, Tau kawg mas, nej kav tsij zaum sab pem os. Ces thaum no txiv huab tais hais rau cov ntxhais, tus ntxhais hlob tias, Me ntxhais, koj mus nqa ntxuam los rau txiv ntxuav, nqa yeeb los rau txiv theeb os, txiv mus ib hnub no ces txiv sab sab kawg lawm. Ces yog li ntawd mus nqa rab ntxuam los txog ces txiv huab tais os thiaj tias, Cov me tub, nej zaum sab pem. Txiv huab tais dab tib ntxuag peb ntxuag sab nrad los ua rau pob tsuas tsis roog diaj lawm, tib ntxuag sab pem los ua rau pob tsuas tsis co li lawm lauj, tsis muaj txuj ci li lawm. Ces txiv huab tais dab nws thiaj li tau los mus zaum pem na, nws thiaj li tau los mus zaum pem. Ces yog li ntawd tub ncuav, tub Mas Cas thiaj li hais tias, Ub, txiv huab tais lauj, yog li ntawd ces koj ntxuam peb tsis ya lawm, zaum no peb yuav ntxuam koj thiab. Ces tub Mas Cas thiaj li tau thau rab ntxuam txuj ci ntawd los peb ntxuag sab nrad xwb ces pob tsuas tshuav vau lawm xwb na, tib ntxuag sab pem ces txiv huab tais ya plaws mus rau puag tom qhov ntuj li os, thaum ntawd Mas Cas lawv mus lawm thiab lauj. Ces txiv huab tais dab mus poob rau puag tod, txiv huab tais dab tawm tsis tau los lawm lauj. Ces lub sij hawm no txiv huab tais dab chim siab heev li. Yog li ntawd txiv huab tais dab tau foom ib lo lus hais tias, Yog hnub no leej twg yuav kuv tus ntxhais hlob ces kom mus poob qhov xob, yog leej twg yuav kuv tus ntxhais nrab ces kom mus poob qhov zaj, yog leej twg yuav kuv tus ntxhais ntxawm ces kom mus poob qhov hluav taws. Ces yog li ntawd tau foom ib lo lus li no rau lawv, vim lawv siab tsis ncaj lawv tau hloov txiv huab tais dab rab ntxuam txuj ci lawm lauj. Ces lub sij hawm no tub Mas Cas thiaj li yuav tus ntxhais hlob thiab, tus kwv nrab ces kuj yuav tus ntxhais nrab thiab, tus kwv ntxawg kuj yuav tus ntxhais ntxawm. Ces lub sij hawm no lawv thiaj dhau los tsim noob neej kho teb kho chaw lauj. Ces lub sij hawm no lawv tau raug cov lus foom los ntawm txiv huab tais lawm. Ces li ntawd tus tub nrab ces nws thiaj li tau mus poob qhov zaj thiab mus ua txiv huab tais zaj tus tub lawm na. Ho nyob li ntawm tub hluav taws los yog tias tus tub kwv ntxawg no ces thiaj li tau mus poob ua nplaim taws los yog thiaj li mus ciaj ua nplaim taws lawm, vim txiv huab tais cov lus foom no nws muaj txuj ci zoo los yog hais tias nws muaj kuab heev. Vim nyob rau lub sij hawm ntawd cov lus foom nws yog ib yam uas tshwj xeeb thiab tseem ceeb heev, los txog rau tam sim no los tib neeg kuj tseem siv thiab na. Ces yog li ntawd nyob rau ntawm Mas Cas os, Mas Cas tus poj niam nws thiaj hais rau Mas Cas tias, Yog koj xav pab thiab xav cawm tib neeg ntiaj teb, koj twb tau kuv txiv rab ntxuam txuj ci los yog rab ntxuam hib huaj muaj txuj ci tshaj plaws. Yog koj sim xav kom koj mus poob qhov xob mus ua txiv huab tais xob tus vauv no ces koj siv rab ntxuam ntawd los tiv thaiv koj tus kheej. Rab ntxuam txuj ci ntawm koj nws yog rab ntxuam uas siv tau zoo thiab tsis tag li ntawd los rab ntxuam ntawm koj nws yog rab ntxuam uas muaj txuj ci tshaj plaws li thiab. Koj siv lawm ces nws yuav pab tau rau koj na. Ces li ntawd Mas Cas thiaj tsis ua li cas lauj. Ces lub sij hawm no lawv raug cov lus foom li no ces mas cas ob tug kwv thiaj li tau poob thiab mus ua txiv huab tais zaj thiab mus ua li ntawd tag lawm. Ces thaum no tshuav Mas Cas lauj. Ces Mas Cas thiab Mas Cas tus poj niam nkawd kuj tau los nyob rau hauv lub ntiaj teb no thiab cawm seej txuas mus ntxiv. Ces li ntawd nyob thiab nyob, thaum no ces Mas Cas thiab Mas Cas tus niam tsev nkawd kuj tau los nyob muaj zej muaj zos nrog rau niam txiv kwv tij neej tsa pej xeem sawv daws lawm thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces Mas Cas thiab Mas Cas tus niam tsev nkawd kuj tau los nyob, nyob thiab nyob, thaum no ces Mas Cas muaj rab ntxuam ib huaj no, los yog rab ntxuam txuj ci no ces ua rau Mas Cas yog ib tug tib neeg uas paub paub tom ntej tom qab, xws li ntuj yuav los nag los nws paub, tib neeg muaj mob yuav ua li cas kom zoo los nws paub lauj. Ces thaum no nws paub zoo zoo ces lawv thiaj li muab Mas Cas los ua ib tug cawm seej Hmoob txij ntua hnub ntawd los mus lawm thiab, txij ntua hnub Mas Cas laib rab ntxuam txuj ci os. Ces yog li ntawd txij ntua lub sij hawm ntawd los mus ces ua rau Mas Cas kuj dhau los yog ib tug tib neeg uas pab teb pab chaw thiab. Ces li ntawd nyob nyob los muaj rau lub sij hawm tom qab no, ces txawm muaj ib tug nyab nyob tsis deb rau ntawm Mas Cas lawv lub zos thiab. Ces li ntawd tus nyab ntawm no nws txawm muaj muaj mob, ces yog li ntawd lawv kuj ua neeb ua yaig kho npaum li cas los kuj tsis zoo li thiab. Ces yog li ntawd kuj hnov txog tias Mas Cas kuj yog ib tug uas cawm seej los yog kuj yog ib tug paub tom ntej tom qab, es tuaj tos Mas Cas mus saib lawv tus nyab no thiab na. Ces li ntawd lawv tus nyab ntawm no no ces lub npe lawv muab hu tias, tus nyab no no ces lub npe lawv muab hu ua nyab Thoj no na. Ces lub sij hawm no txawm muaj mob lauj, ces lawv hu ntau tus txiv neeb txiv yaig txiv tshuaj tuaj mus kho npaum li cas los kho tsis zoo li thiab. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau hnov txog Mas Cas yog tus tib neeg uas paub tom ntej tom qab. Ces lub sij hawm no lawv thiaj li tau tuaj mus tos Mas Cas os. Ces li ntawd Mas Cas kuj tau tuaj saib lawv tus nyab no lauj. Ces Mas Cas kuj tias, Ub, nej tus nyab no no ces nws kuj tsis muaj dab tsi ntau ntau thiab na, tab sis mas nws kuj tau raug dab kwj ha li ntawd lawm thiab. Yog li ntawd no mas nej yuav tsum tau kho. Yog li ntawd lawv thiaj hais rau Mas Cas tias, Ub, yog li ntawd es peb yuav ua li cas thiaj li yuav kho tau tus nyab no zoo rov qab los mas? Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj hais tias nws tsis nyuaj na, nej ntes kom tau ib tug npem es dawb rau kuv thiab, tsis tag li ntawd los ntes kom tau ib tug aub es muab nws cov ntshav coj los txi los yog tias tua tsi cov ntshav rau kuv os, ces kuv yuav los kho kom tau nej tus nyab no rau nej. Ces lub sij hawm no lawv thiaj tau nrhiav tau kiag ib tug npem es dawb thiab tau kiag uas yog ib tug aub coj los tua yuav cov ntshav. Ces thaum lawv ua tiav tag li no, ces lawv thiaj li tau nqa tag nrho cov no los rau Mas Cas lauj. Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj li ncaj qha mus rau nram qab zog. Nram qab zog no mas nws muaj ib tug kwj ha thiab, tiam sis mas tus kwj ha no no ces nws kuj tsis loj loj thiab na. Tus kwj ha no kuj yog ib tug kwj ha uas tib neeg tuaj mus da dej thiab ntxhua khaub ncaws li ntawd thiab xwb. Ces yog li ntawd Mas Cas thiaj li tau tuaj mus txog ntua nram tus kwj ha no no ces Mas Cas thiaj li tau tuaj mus teeb kiag ib lub thaj zoo ib yam li os yus theeb thaj ua neeb ntawd ntag, teeb kiag lub thaj muab kiag cov ntshav aub thiab tus npem es dawb coj los khi rau ntawm ib sab. Ces li ntawd Mas Cas nws yeej muaj ib rab ntaj uas nrog nraim nws thiab nws muaj rab ntxuam uas yog ntxuam txuj ci os. Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj li tau pab lawv tus ntxhais ces Mas Cas thiaj li tau txheev tag nrho peb zaj txuj ci xwb lauj. Ces thaum no ces ua li cas lub pas dej ntawd txawm nphoo npis nphoo npis nphoo hauv tuaj lawm xwb. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Mas Cas thiaj li tau muab cov ntshav ntawd coj los so kiag Mas Cas lub qhov muag tag nrho thiab. Mas Cas thiaj li hu kiag tias koj los txeeb lawv tus nyab los yog koj los rhuav lawv lub neej coj lawv tus txij nkawm mus ua koj tus poj niam mas tsis tau na. Ces yog li ntawd hnub no kuv yuav rov qab tuaj coj lawv tus nyab tus ntsuj duab ntsuj hlauv, koj cia li tso lawv tus nyab tus ntsuj duab ntsuj hlauv rov qab los mus rau saum yaj no xwb, yog tsis li ntawd no ces tsis tau na. Ces yog li ntawd thaum Mas Cas hais li no tag, ces ua li cas txawm nphoo npis nphoo npis nphoo xwb. Ces hais npaum li cas los Mas Cas hais npaum li cas los ua li cas tsis tawm tuaj los yog hais tias tsis pom ua li cas li. Ces kuj ua rau Mas Cas chim siab thiab. Ces lub sij hawm no Mas Cas thiaj li tau muab kiag tus zaj ntawd los yog tus npem es dawb ntawd ob tug kub txias kiag pov rau hauv lub pas hauv thiab tau hle kiag lub koob toj npab, muab cov ntshav aub coj los pleev tag nrho pov kiag rau hauv lub pas dej xwb ces ua rau ntuj los nag loj heev lauj, ua rau xob ces lais nrov tshib rhej thiab ntuj tsaus ntais los mus lawm xwb. Ces lub sij hawm no ua rau Mas Cas thiaj li rov qab ncaj qha los rau pem tsev no xwb ces peb hnub tom qab ces lawv tus ntxhais uas yog tus nyab Thoj no rov qab hnov los lawm os. Ces tus zaj ntawm no no ces nws khiav lawm, nws khiav tawm ntawm thaj chaw no lawm, vim nws paub hais tias nyob rau ntawm thaj chaw no muaj ib tug Hmoob uas yog ib tug cawm seej Hmoob no no mas yog ib tug tib neeg uas muaj tsab peev xwm thiab tshaj lij heev li. Ces li ntawd nws thiaj li tau khiav tawm ntawm thaj chaw no thiab tsis aus lawv tus nyab no lawm, nws mam li mus nrhiav lwm tus lawm xwb. Ces lub sij hawm no nws paub tias nyob rau sab teb chaws Hmoob no tseem tshuav ib tug tib neeg uas muaj zoo txuj thiab heev npaum li Mas Cas no thiab. Ces li ntawd nws thiaj li tau los mus rau sab teb chaws uas yog los mus rau sab teb chaws Suav na. Ces li ntawd lub sij hawm thaum uas tus txwv los yog tus zaj laug no nws los mus rau sab teb chaws Suav no ces nws paub hais tias Mas Cas yog ib tug tib neeg uas muaj txuj zoo heev, ces nws thiaj li tau los mus tham rau cov kwv tij Suav hais tias yog hais tias nej mus coj tau ib tug kwv tij Hmoob los yog hais tias nej mus ntsib kom tau ib tug txiv neej Hmoob na, tus txiv neej Hmoob ntawd nws lub npe hu tias Mas Cas no na. Tus txiv neej Hmoob uas yog Mas Cas ntawm no no ces nws yog ib tug tib neeg uas muaj tub ntsuj siab tshaj plaws li, thiab qhov tshwj xeeb no ces nws muaj ib rab ntxuam hib huaj. Rab ntxuam txuj ci los yog rab ntxuam txuj ci ntawd no ces zoo ib yam li ib lub pov haum nrog nraim nws xwb. Tsis yog hais tias nej tsis mus rhuav tshem tus ntsej muag uas yog Mas Cas no no ces tsis ntev tom ntej no nej haiv tib neeg Suav yuav tsis tau ua tus coj lawm, vim Hmoob no mas muaj cov cawm seej thiab muaj txuj zoo os. Ces yog li ntawd lub sij hawm no cov Suav no lawv thiaj li tau taug kev thiab tuaj mus nrhiav lauj. Lawv thiaj li tau tuaj mus nrhiav, lawv thiaj li tau tuaj mus nrhiav rau zos Hmoob lauj. Ces lub sij hawm lawv tuaj mus, ces lawv thiaj li tau tuaj mus nrhiav zos Hmoob dhau ib lub zos ib lub zos dhau ib lub zos lauj. Ces lawv thiaj li tau tuaj mus ntsib ib niam txiv uas yog nyob ze ze rau ntawm uas Mas Cas lawv lub zos lawm xwb. Ces yog li ntawd ib niam txiv no thiaj tias, Yog nej hu tias tus lub npe hu Mas Cas no no ces tus uas lub npe hu Mas Cas no no ces nws kuj nyob rau ntawm peb lub zej lub zog no thiab, tiam sis mas nws nyob rau lub zos sab tid lawm na. Tab sis peb lub zos no thiab lub zos sab tid no ces nws zog koom zej koom zos li ntawd thiab xwb. Ces yog li ntawd cov Suav no paub tias nyob rau sab tid lawm ces hmo no lawv thiaj li pais soj na. Lawv thiaj li tau pais soj ces thaum no lawv pais soj ces lawv paub tias Mas Cas yog tus twg lawm thiab Mas Cas lawv kev mus liaj mus teb los yog hais tias kev khwv noj khwv haus yuav mus li cas rau li cas no los cov Suav no yeej paub zoo zoo lawm. Ces yog li ntawd tag kis cov Suav ntawm no muaj tag nrho yog uas rau xya leej li ntawd thiab. Lawv thiaj li tau tuaj mus nyob tom kev tos ces hnub no thiab hnub no ces Mas Cas thiab Mas Cas tus niam tsev nkawd kuj txawm tau tuaj mus rau tom teb. Ces lub sij hawm no nkawd tau tuaj mus rau tom teb lauj. Ces thaum nkawd tuaj mus txog tom ib tog kev xwb ua li cas txawm pom ib co tub hluas yog txiv neej Suav ntag, ntoo rawv ib leeg lub kaus mom thiab txib rawv ib leeg rab ntaj uas yam uas ntev kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd cov txiv neej Suav no txawm hais rau Mas Cas tias, Koj tus ntawm koj puas yog Mas Cas? Mas Cas thiaj hais tias, Yog kawg, kuv yog Mas Cas. Nej tuaj ntawm no muaj dab tsi? Ces yog li ntawd cov kwv tij Suav ntawm no thiaj hais rau Mas Cas tias, Yog koj yog Mas Cas no ces koj cia li muab koj rab ntxuam txuj ci rau peb xwb, vim peb paub zoo tias koj muaj ib rab ntxuam txuj ci los yog rab ntxuam uas muaj txuj ci zoo. Yog li ntawd rab ntxuam ntawd koj yuav tsum tau muab muag rau peb. Yog hnub no koj tsis muab muag rau peb, tsis tag li ntawd koj tsis kam muag ces peb yuav tsis tseg koj txoj sia. Mas Cas thiaj tias, Rab ntxuam ntawd nws yog kuv li xwb, kuv yuav tsis kam muab muag rau nej. Ces yog li ntawd thaum no lawv thiaj li tau sib ceg lauj. Lub sij hawm no ces cov Suav no thiaj tias, Koj heev kawg yom, yog li ntawd hnub no peb yuav tsis tseg koj txoj sia. Ces thaum no cov Suav no thiaj li npaj rho ntaj zom zaws yuav npaj los ntaus Mas Cas nkawd lawm xwb. Ces Mas Cas thiaj hais rau Mas Cas tus niam tsev hais tias, Koj niam, koj xav pem toj sob, kuv yuav qhia kev cai rau cov niag Suav no seb ua li cas cov niag Suav no es yuav mus thaiv txoj hau kev li no thiab yuav tsis paub cai li. Ces yog li ntawd Mas Cas thiaj li tau faj los nrog cov Suav no sib ntaus lauj. Cov Suav no muaj tag nrho yog rau xya leej na. Ces cov Suav no thiaj li vij voog Mas Cas. Mas Cas ces txib rawv ib rab ntaj thiab tsis tag li ntawd los rab ntxuam txuj ci ces rhais rawv ntawm lub duav xwb ntag, thiab tseem ntoo ib lub kaus mom nceb los qaib thiab. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau faj thiab yuav maj los sib tawm tsam nyob rau lub sij hawm no. Cov Suav thiaj li tias tooj txhij tam sim ntawd Suav ib ob peb ces lawv nkag plaws los lauj. Ces yog li ntawd Mas Cas thiaj li tau nrog lawv sib tawm tsam siv ntaj los sib tsuav nrov nreeb nreeb fij fwj rau qhov ub qhov no xwb. Lawv sib ntaus Mas Cas tau siv rab ntaj los tawm tsam lawv muaj li plaub tsib caug nkaug ntag, nrov nreeb nreeb nrov fwj rau pem nrov fwj rau nrad xwb. Ub, lawv sib tawm tsam ntev kawg nkaus li, yeej tsis muaj tus yeej tus swb, txuj ci ces sib nrog nroo xwb. Thaum no muaj ib tug thawj coj, nws yog Suav thiab, ces tus thawj coj no nws txib rab phom na, nws thiaj li tau thau nws rab phom ntawd los tua Mas Cas. Ua li cas thaum tua rab phom ntawd kuj nrov nrov poog tuaj mus rau tom Mas Cas, tiam sis ua cas thaum tuaj mus teg Mas Cas lub duav ces nrov nreeb tawm txim liab vog xwb ntag. Mas Cas yeej tsis ua li cas li thiab ntag. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Mas Cas yeej tsis ua li cas kiag li thiab. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau sib tawm tsam lauj. Thaum no ces Mas Cas raug sab zuj zus lawm xwb, vim yog lawv coob heev. Ces yog li ntawd mas Cas thiaj li tau dhau ntawm rab ntxuam txuj ci los ntxuam, mas Cas peb ntxuag sab pem peb ntxuag sab nrad xwb ces muaj ib lub khaub zeeg tsua loj li loj nrov fwj los kauv tag nrho lawv muab lawv ntsawj ces ya nrov fij fwj rau puag saum tej ntsis ntoo nrov tig ruag rau mus nram tej kwj ha lawm xwb na, thiab tseem ua rau tej tug ces mus ntsawm tej lub pob zeb tawg nrov phooj tawg nrov phaj li lawm xwb ntag. Ub, mas Cas rab ntxuam txuj ci no yog rab ntxuam uas muaj txuj ci zoo tiag tiag li na. Ces thaum no cov Suav no lawv thiaj li tau raug mob, lawv kuj tsis tau tuag thiab, tab sis lawv kuj raug mob sab kawg nkaus lawv thiaj li tau khiav rov qab los mus lawm. Ces yog li ntawd lub sij hawm no cov Suav no rov qab khiav los mus lawm lauj, lawv ua tsis tau li cas rau Mas Cas, vim lawv paub hais tias Mas Cas yog ib tug neeg uas tam sim no muaj hnub nyoog 20 tawm lub xyoo xwb, tiam sis yog ib tug tib neeg uas muaj txuj ci zoo, tshwj xeeb tshaj plaws nws muaj rab ntxuam ntawd. Ces li ntawd rab ntxuam ntawd yog rab ntxuam uas muaj txuj ci zoo heev, ces lawv tsis pom qab yuav ua li cas os. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau rov qab khiav, lawv thiaj tau swb Mas Cas na. Ces lub sij hawm no lawv thiaj li los mus sab laj rau lawv tus txiv huab tais uas yog Suav no, ces Suav yeej muaj Suav ib tug huab tais thiab, uas yog lawv tus txiv huab tais Suav coj ntawm lawv pab pawg. Yog li ntawd lawv tus txiv huab tais Suav no thiaj hais tias, yog peb yuav mus tua Mas Cas xwb no ces peb yuav tua tsis tau na, tiam sis Hmoob muaj ib co uas lawv muaj txuj siab heev. Yog li ntawd peb mus nrhiav Hmoob los yog peb mus tso Hmoob tua xwb. Yog tias Hmoob rov qab tua Hmoob no ces nws yog ib qho yooj yooj yim. Yog li ntawd thaum no lawv thiaj li los mus nrhiav Hmoob. Lawv nrhiav npaum li cas los tsis muaj Hmoob li, tsis pom qab yuav mus nrhiav cov tib neeg txawj txuj li cas li thiab. Ces thaum no lawv tau mus nrhiav ntxib ntsib tus xib fwb Hmoob. Tus xib fwb Hmoob ntawm no no ces lub npe hu ua Vwj Paj Xab no na. Vwj Paj Xab yog ib tug xib fwb Hmoob uas thaum ub nrog Suav nyob, thiab nws tau kawm txuj ci tes taw 100 tsav yam los ntawm haiv neeg Suav. Yog tag nrho yog 30 tus xib fwb uas nws muaj tag nrho yog 30 lub sib teg uas txog ntawm kev sib tawm tsam uas tshaj lij tshaj plaws. Yog li ntawd tus xib fwb ntawm no nws yog Hmoob na, tab sis yav tag dhau los nws txiv yog ib tug tib neeg muaj nyiaj nplua nuj tau xa nws tuaj kawm rau sab teb chaws Suav, siv nyiaj rau nws tuaj kawm ntawm cov thawj coj yog 30 tawm leej, ua rau nws yog ib tug tib neeg uas txawj ntau yog 30 lub xib teg los yog 30 yam txuj ci li ntawd thiab. Ces tus xib fwb ntawm no uas yog xib fwb Paj Xab ntawm no no ces yog ib tug tib neeg uas muaj tub ntsuj zoo heev, ua rau cov Suav no lawv thiaj tau tuaj mus pom txog tus xib fwb no. Ces lawv thiaj hais rau tus xib fwb no hais tias koj yog ib tug tib neeg muaj txuj zoo, yog li ntawd peb xav kom koj ua ib txoj hauj lwm rau peb puas tau? Nws thiaj hais tias tau kawg, tab sis seb nej muab nqi puas txog xwb. Yog li ntawd lawv thiaj hais tias yog koj xav maj mus tua tau ib tug neeg Hmoob uas lub npe hu hais tias Mas Cas no, peb yuav muab yog 30 hub nyiaj thiab 30 hub kub rau koj, nqa kom tau nws rab ntxuam txuj ci los rau peb na, vim nws rab ntxuam ntawd yog rab ntxuam pov haum uas muaj txuj ci zoo heev. Ces yog li ntawd lub sij hawm no ces lawv thiaj li tau zoo siab thov nws thiab. Ces yog li ntawd tus xib fwb Paj Xab ntawm no thiaj hais tias nej tsis txhob txhawj, tej teeb meem ntawm koj nws yog teeb meem me me rau kuv xwb. Tej ntawm koj tsis tau kuv ib xib teg xwb ces yeej nqa tau los rau nej lawm. Ces yog li ntawd tus xib fwb no nws thiaj li tau npaj thiab yuav mus nrhiav tus uas tib neeg lub npe hu ua Mas Cas. Tiam sis peb cov Hmoob ces cov tib neeg muaj txuj yeej yuav rov qab ntxeev siab rau cov tib neeg muaj txuj tag li xwb. Yog li ntawd thiaj ua rau peb cov Hmoob uas yog cov uas muaj suab nrov npe thiab cawm seej, es thiaj li muaj lub zwm txiv los yog thiaj li muaj lub hwv tsam los nyob cawm seej tsis ntev xwb. Ces yog li ntawd thaum cov Suav no tuaj ntiav nyiaj ntau ntau rau xib fwb Paj Xab lawm lauj, ces lub sij hawm no xib fwb Paj Xab nws thiaj li tau taug kev thiab tuaj mus soj ntsuam tus txiv neej Hmoob los yog tus tub hluas Hmoob uas lub npe hu ua Mas Cas, seb nws yuav muaj txuj ci zoo thiab heev npaum li cas ntag. Ces yog li ntawd nws kuj tau taug kev tuaj mus nrhiav, nws kuj tau tuaj mus noog ib lub zej zog dhau ib lub zej zog thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no nws thiaj li tau tuaj mus nrhiav Mas Cas. Ces yog li ntawd lub sij hawm no Mas Cas thiab Mas Cas tus niam tsev nkawd kuj sib hlub tshaj plaws li thiab. Ces yog li ntawd nkawd kuj khwv noj khwv haus li qub xwb. Ces yog li ntawd thaum no tus xib fwb ntawm no nws thiaj li tau tuaj mus soj ntsuam paub tias Mas Cas yog leej twg lawm, yog ib tug tib neeg loj siab zoo nraug thiab yog ib tug tib neeg coj npab kuj ntug ntoob pham nphoob thiab xwb. Yog li ntawd nws paub tias Mas Cas yog tus zoo li cas lawm, ces lub sij hawm no nws npaj tom kev thiab nrhiav zoo zoo lub hwv tsam yuav muab Mas Cas txov siav thiab yuav muab Mas Cas tua pov tseg lawm xwb ntag. Tiam sis Mas Cas rab ntxuam txuj ci ntawd yog rab ntxuam uas muaj txuj ci zoo heev, Qhov uas nws muaj txuj ci zoo thiab nws pov hwm pov yawm tau Mas Cas, vim yog hais tias dab ntxuam txuj ci ntawd no ces Mas Cas tus niam tsev los yog Mas Cas tus poj niam nws yog txiv huab tais ntawm tus tswv na, nws yog txiv huab tais ntawm tus tswv dab ntxuam yog tus ntxhais hlob. Ces yog li ntawd nws tau los tswj hwm dab ntxuam ntawd tiv thaiv Mas Cas. Ces yog li ntawd Mas Cas thiaj yog ib tug tib neeg uas muaj txuj tshaj qhov qub tuaj lawm thiab. Ces yog li ntawd thaum twg yuav muaj teeb meem tshwm sim tuaj rau Mas Cas os, ces Mas Cas nws yeej paub thiab nws yeej pom tau hais tias yuav muaj teeb meem li cas tuaj rau nws lawm thiab. Ces yog li ntawd thaum no cov Suav tau ntiav tus xib fwb Paj Xab no tuaj mus tua Mas Cas lauj. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau ntiav tus xib fwb no tuaj mus tua Mas Cas. Ces lub sij hawm no tus xib fwb no uas yog Paj Xab, xib fwb Paj Xab no thiaj li tau tuaj mus soj pom los yog nrhiav tau lawm ntag. Ces yog li ntawd lub sij hawm no lawv thiaj li tau tuaj mus soj ntsuam thiab nrhiav tau lawm ces lawv kuj zoo siab kawg nkaus los yog hais tias lawv npaj qhov yuav muab Mas Cas rho siav lawm xwb. Ces yog li ntawd muaj ib hnub Mas Cas kuj tau mus teb mus ib leeg xwb. Ces yog li ntawd lub sij hawm Mas Cas rov qab los txog tom ib tog kev, ces ua cas Mas Cas twb hnov tau hais tias txawv txawv lawm. Nyob rau hnub no ces Mas Cas ho tuaj tib leeg mus xwb na. Ces yog li ntawd thaum Mas Cas los txog tom ib tog kev, txawm pom ib tug txiv neej yawg sawv ntsees ntsees tig rab qaum ntoo rawv ib lub kaus mom thiab hais rau Mas Cas hais tias, Nyob zoo tus kwv tij, koj lub npe puas yog hu tias Mas Cas, los yog koj puas yog tus tub uas yog Mas Cas? Mas Cas thiaj tias, Ub, nyob zoo tus txiv hlob, kuv lub npe hu ua Mas Cas no. Es koj yog leej twg cas koj ho los tiv thaiv thiab los thaiv kuv txoj hau kev zoo li ntawm koj? Ces thaum no tus txiv neej yawg ntawd thiaj hais rau Mas Cas tias, Kuv yog leej twg los tsis tseem ceeb. Yog hnub no koj xav kom koj tseem muaj txoj sia nyob rau hauv lub ntiaj teb no, nco qab ntsoov muab koj rab ntxuam txuj ci ntawm koj los rau kuv yooj yim. Ho yog tsis li ntawd ces hnub no koj yuav tsis muaj txoj sia rov qab mus ntsib koj poj niam li lawm. Ces lub sij hawm no Mas Cas nws thiaj li tau nrog tus txiv neej no sib cav ob peb lo. Ces tus txiv neej no thiaj hais tias, Koj tseem tawm ntau thiab puas yog? Tus txiv neej ntawm no los yog tus xib fwb Paj Xab ntawm no nws thiaj li tau sim txuj ci nrog rau Mas Cas ntag. Lub sij hawm no ces nws thiaj li tau thau rab ntaj nrov seeb hauv nws lub hnab los thiab faj zog zeeg yuav los tawm tsam Mas Cas lawm xwb lauj. Ces lub sij hawm no Mas Cas los thiaj thau rab ntaj nrov seeb los sib tawm tsam lawm thiab ntag. Nkawd thiaj li tau dhia nrov fij fwj los sib tsuam nrov nrib ntheeb, nkawd sib tsuam ob peb ntag, ua rau nkawd sib tawm tsam hnyav kawg nkaus. Lub sij hawm no ua rau txiv huab tais Vwj Paj Xab kuj yog ib tug tib neeg uas muaj tub ntsuj zoo thiab, ces nws thiaj li tau tsuav nws rab ntaj fwj pem fwj nrad thiab tsuav nrov fij fwj fij fwj tuaj mus rau tom Mas Cas, yog ib tug tib neeg uas tua ntaj ceev kawg nkaus li thiab. Ces lub sij hawm no Mas Cas los nws kuj tau muab nws rab ntaj los mus tiv thaiv sib tawm tsam nrov nrib nreeb nrib nreeb rau qhov ub qhov no, nkawd sib tawm tsam muaj peb caug nkaus ntag. Lub sij hawm no Mas Cas thiaj li tau siv tag nrho nws lub zog nruab nrog nrog rau nws lub xib teg uas ntaus muaj xib teg ntawd tuaj mus ntag, ntaus nrov fwj tuaj mus xwb lauj. Ces lub sij hawm no xib fwb Paj Xab los nws kuj tau ntaus nws ib lub xib teg nrov fwj sab tom los mus nrov phooj qhov xub nrab, ua rau nkawd ces ib leeg khi ib sab qaug pes coog xwb ntag. Lub sij hawm no nkawd sawv tsees rov qab los tuav nkaus ntaj thiab nkawd rov qab los sib tawm tsam dua lawm thiab. Nkawd sib tawm tsam ob peb ntsawj teg xwb, lub sij hawm no ces txiv huab tais Vwj Paj Xab nws thiaj li tau siv tag nrho nws peb lub zog nruab nrog uas yog peb lub xib teg los ua ib lub ntaus tuaj mus xwb lauj. Ces lub sij hawm no Mas Cas nws thiaj li tau thau nws rab ntxuam txuj ci los mus thaiv los yog xuas rab ntxuam txuj ci los mus tua thiab ntag. Ua rau muaj ob lub khaub zeeg cua loj tshaj plaws tuaj mus sib tsoo qhov xub nrab nrov phooj xwb ces ua rau nkawd nyias ya nyias lawm ib qho xwb. Ua rau thaum no ces xib fwb Paj Xab ntuav ntshav lawm lauj, thiab ua rau nws raug sab kiag. Ho nyob rau ntawm Mas Cas no ces kuj tseem tsis tau ua li cas, tab sis mas nws yeej hnov tau hais tias nws ib ce ces mob lawm ntag, vim hais tias cov txuj ci no ces nws yog siv zog nruab nrog xwb. Ces lub sij hawm no txiv huab tais Paj Xab, Vwj Paj Xab nws thiaj li tau thim los. Ces lub sij hawm nws thim los ces nws los hais rau cov Suav no hais tias, Ub, tus tub hluas Hmoob uas yog Mas Cas ntawm no tsis yog ib tug tib neeg dog dig kiag. Tam sim no ces kuv pab tsis tau nej lawm. Ces yog li ntawd cov Suav ntawm no thiaj tias thov koj pab thiab. Ces txiv huab tais Vwj Paj Xab hais tias qhov kuv yuav pab tau rau neb no ces tam sim no nws tsuas yog tib txoj ncauj ke lawm xwb. Txoj ncauj ke ntawm no ces yog nej mus ntes kom tau Mas Cas tus poj niam na, ces nej coj los ces thaum no nej kom Mas Cas nqa rab ntxuam txuj ci ntawd tuaj pauv xwb. Yog Mas Cas tsis muab rab ntxuam txuj ci ntawd tuaj pauv no ces nej txhob tso Mas Cas tus poj niam rov qab li ntag. Ces yog li ntawd cov Suav no thiaj tias, Ub, yog ib lub laj lim tswv yim zoo. Ces lawv thiaj li nrhiav txoj ncauj ke os, nrhiav txoj ncauj ke tuaj ntes lauj, tuaj ntes Mas Cas nkawd ib niam txiv, ntes kom tau Mas Cas tus niam tsev los yog tus poj niam mus rau lawv ntag. Ces kom Mas Cas yuav tsum tau nqa Mas Cas rab ntxuam txuj ci tuaj hloov xwb mas thiaj li tag. Ces yog li ntawd lawv nrhiav txoj ncauj ke, lawv nrhiav thiab nrhiav lauj, Tus xib fwb uas yog xib fwb Vwj Paj Xab ntawm no no ces kuj nrog lawv sib pab kawg nkaus, tab sis mas lawv yeej tsis muaj ib lub hwm tsam uas yuav ntes tau li thiab ntag. Nyob li ntawd mas cas tus niam tsev no no los kuj yog ib tug tib neeg uas muaj tub ntsuj zoo thiab, vim nws yog ib tug tib neeg uas tau los tuav tswj rau ntawm rab ntxuam txuj ci lawm. Ces yog li ntawd lub sij hawm no lawv yeej nrhiav tsis tau lub hwm tsam zoo li lauj. Ces lawv nrhiav thiab nrhiav, lawv soj thiab soj los tau li peb lub hlis nkaus. Lawv sib lub sij hawm ntev kawg nkaus li na, lawv yeej nrhiav tsis tau lub sij hawm zoo li, vim hais tias mas cas thiab mas cas tus niam tsev nkawd tsis hais yuav mus dab tsi no los nkawd yeej mus ua ke tag li xwb. Ces lawv nrhiav lub hwm tsam tsis tau li lauj, ces thaum no lawv tsis pom qab yuav ua li cas li lawm thiab. Ces yog li ntawd nyob nyob los muaj ib hnub ces lub sij hawm no mas cas txawm tau npaj zoj zeeg thiab taug kev mus rau tom hauv ntej, txawm rau qhov yuav mus kho niam txiv kwv tij neej tsa thiab. Vim tias nyob rau lub sij hawm no no ces kuj muaj cov tib neeg uas lawv noj qab los yog hais tias nyob tsis zoo lawm, ces yog li ntawd mas cas kuj yuav tau mus pab lawv ib yam nkaus thiab. Ces yog li ntawd lub sij hawm no tus xib fwb uas yog xib fwb Paj Xab ntawm no thiaj li tau coj cov Suav no tuaj mus soj ntsuam los yog hais tias tuaj mus nrhiav lub hwm tsam zoo zoo es ntes kom tau mas cas tus poj niam los ntag. Yog lub sij hawm lawv ntes tau lawm ces yog li ntawd lawv yuav coj mas cas tus poj niam no coj los khoo nws rab ntxuam txuj ci li ntawd thiab. Ces yog li ntawd lawv thiaj li tau nrhiav lub hwm tsam zoo zoo li no, npaj lub sij hawm zoo li no los ntes kom tau mas cas tus poj niam lauj. Es yog li ntawd ib tsoom niam txiv nkauj muam phooj ywg cov mloog sawv daws thiab, nyob rau mas cas ntu peb kuv tsuas muab tham los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab hais tias ntu yuav los tom ntej no yog ib ntu uas yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog tshaj plaws li. Yog koj los pom kuv zaj dab neeg koj mloog los ti nkaus lub sij hawm kawg nkaus no, nco qab ntsoov comment tus lej ib tuaj hauv no kom ntau ntau, kuv thiaj li paub hais tias koj yog thawj thawj tug mloog los ti nkaus lub sij hawm kawg nkaus ntawm no. Thiab nco qab ntsoov yog thaum nej tiv tam nto 1000 lawm, kuv yuav muaj ib qho kev cai kam yooj yooj yim los cia nyiaj rau nej txhua leej txhua tus na. Yog li ntawd ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib nyob rau ntu tom ntej, sawv daws nyob zoo.